Para mas younger looking ang panit, mag-DTX Beauty Soap na mga besh. DTX Beauty Soap. Mabakang sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako sa Renato, naalarma ko sang ginsiyaan ako sa partner ko. Balaan kong may kulang gid. Ginrecommend sa amigo ko. Gamit ko Extend Food Supplement for Men. Ay puwerte. Daw wala ng buwas Gapang hindi ang partner ko. Testingin nyo ba lang sa Extend Food Supplement for Men. Persado ka gid. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako sa Renato, naalarma ko sang ginsiyaan ako sa partner ko. Balaan kong may kulang gid. Ginrecommend sa amigo ko. Gamit ko Extend Food Supplement for Men. Ay puwerte. Daw wala ng buwas Gapang hindi ang partner ko. Testingin nyo ba lang sa Extend Food Supplement for Men. Persado ka gid. Extend Food Supplement for Men. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Ulang sa pagkaon sang utang kang prutas, hindi na magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidant. Pangontra sa mga halit nga free radicals. Likawan ang balatian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. 39 after 3 on your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!
Mga ka-K5. Every Sunday, 3 p.m. to 4:30 p.m. Sikat ka sa K5. Sikat ka sa K5. Kaupod ang pinakakulit niya DJ sa 88.7. Matso kulit. Mga ka-K5. Tutok lang sa Sikat ka sa K5. Ang susunod na programa ay rated SPU. Sus Purya Usog. Ladies and gentlemen, are you ready? Loves 42 after 3 on your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. Good afternoon, mayang hapon. Sa mga ka-K5 nato na subong nga nagapamati, subong sa aton. Kaya nagatutok subong sa 88.7. Kabay pa nga mag-enjoy ka mo subong sa akon. And this coming April 17 and 18, bauti hindi na kamabatian, nagiti Holy Week, ina mga ka-K5. April 6, 2025. Happy birthday kay Jacob Smith. Happy birthday. We also mga ka-K5, may guest naman kita subong isa naman kabanda. And ipakilala natin ni sa syudad sa Iloilo para at least makilala man ang aton nga guest subong hapon. Opo nyo naman ang pinakakulit yung DJ, Matso Kulit. Well, thank you gid sa Ginoo for almost 19 years na kita sa radyo. Wow, thank you so much, gid. And hindi makalipat maginom sa DTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa. Grabe, no? Iba niya nga kape yan, nagpataas ang sugar mo. Ari yan, nag-ina-detox niya pa. Kaon ka bala sa mga talaba na kung ano-ano. Kay duwa ka talaba mo. May talaba nga hilaw, may talaba man nga luto. Nagaling sa katalaba, dubaho, guwab na. Pero ati, suwabi gyapon. Inom DTX Coffee Mix. Parang i-detoxify niya ang higo sa inyong lawas. Inoman sa D3 Bio. Mga K5 Kahit ang D3 Bio mga K5 isa ka superfood supplement ni Dr. Ramil Itangoy. Nga may superfood supplement gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil nga may vitamin D3. Inom ka muna everyday. Kaya kung wala man nagatindog ang inyo nga tokturook mga lalaki, inom ka mo zan food supplement for men extend. Di natural na akong kisa. Magulo edad-edad ka mga 42. Sa unaya makakita ka lang niya sa gamay-gamay nga blaan bukid. Mga perte. Hindi ko kain sindi kung di mo iposisyon sa harolik ko sa uton diretso. Ari subong ti kay wala ka na balad sa agon. Hindi na kamo ka merrymaking sang imo nga asawa, mag-inom sang extend. Biskan mo tangan mo ni habol, hindi na siya mautod. Delikado lang kung tidukikyam ka dako. Igan ka sang imo asawa. Inom extend food supplement for men. Inom ka mo mga K5. Di pagit sa mga babae nga gwapa lang pero baho ilok. Ari, may bago nga produkto si Dr. Ramil Itangoy. Tistingin nyo, ibutangi tangki digira, imo kilikili power ni. Botangizang Day of Fresh. Mas ka na, ay kailangan labas ka na hamot ilok, ano? At iban ko pagwapa, kadto sa bar. Maong lalaki, maulipay mo, di siyempre. Kapalapit ang uyabzi mo. Pagpalapit. Pagpalapit pag simhot mo, do hindi mayo baho, do baho habulaw. Aba, lalain mas tuto, nga tinguha man tani, nga makatilaw sang kadyos. Ganiti, wala kasi nakatilaw. Isa mga babae nga gwapa lang sa layo. Pagpalapit gali, itsura to tangkugo at tapos atis tingin nyo ay ibutangi tangki digira ang inyo ilok amo na saan Day of Fresh. Para 24 hours nga kagwapa, kaghamot ang imo nga kili-kili power. Well, subong hapon, hindi nyo mapagkalipati mag-inom sa GTX 500 at superfood supplement man ni Dr. Ramil Oy, bulong sa cancer. Inuman sang DTX kag Mighty C adlaw-adlaw mga K5.
Sila ka-endorser. Parang suwabi na yun. Well, sa mga ka-K5, grabe no, hindi naging manigaran sa mga bypass operations diri sa aton. Bay laki, tumboy agin, nagaduso na sa droga sa mga. Kaya grabe na, kung matakpan kili di wawaw. Matakpan reklamo sa pulis sa planted. O yung mga kuging, untatin yun na. Ipasoblasan, otobla, susubong bunanay. Bunon sa kilid, bunon sa tangkugo. Paano kung nabuno ka mo sa middle initial nyo bala? Duwawa lang ka, buno ang sound mo, meron nga agoy. Meron nga agoy. Duwa ka buno ang importante nga matabo sa imo kabuhi. Nagapo may na-istorya ako nga Chinese. Hambal ko sa iya, ano ang Ilonggo, ano ang Chinese nga gutom? Balik ako gimana ka nung gutom ka Ikaw medyo gutom ka lang Pero kung gutom ka, tabala. Well, sa mga good afternoon man sa mga friends natin sa may Palapala Zone 2. Nakatutok man si Inner Song, yung nagmamatay mo sa aton sa Baluarte Drama Chocolate. Kita takagapon, huda ako magsapak sa imo. Sapakon mo lang ko. And Chocolate dugidugan ako gumati sa mga program magipas ang high school. Ay, mayo kay buhi ka pa subong. And good afternoon gali kay Jing Jing, kay Alfred, yung nagmamati man subong sa aton. Chocolate, nami iman bala pakasta ng mga nursing. Oo Pag gusto ka kung palangga mo sa katao palanggaan mo lang na wala sa tsura-tsura Pero yung mga kabataan, sa mga mag-edad 15, 16, kapangita ka sa sangwa pagwapa. Ayan ba? Ay, hindi ka balumang nabapante. Hindi ka balumang magluto. Kasi kang gani itlog, gani ka, nagabatok pa. Ngita ka mo sang uyab, ngabis kanina itsura, balado, plywood. Ang importante, nagapalangga sa imo. Ano man nga iuyabo nga sexy dako-dako blaan bukid sa dibdib mayroon dalawang bukid sa bukid mayroon dalawang pasag mo na iyaya ti sa imo biven-ven sa imo bilolo para sa imo bilolo kay titigulang ka na ano mahambal mo ang pagpalangga ya chocolate why na iyaya kung ano ang importante kabalo ikaw ya magdusyo push and pull produce people. Ba niya nga babae, ma'am, balang lalaki nga palangga uman ko? Balang ba Siyempre, ikaw yung palangga ko. Abe, buksibing imubi nga maringgi, be. Baby, natawa pala baby, ho. Tingin buksan ni Toto, baka nakatilaw si Inday. Baby, super cool. Baby, hindi na ko, dugakaon, kuya ka juice, baby. Choosy man mga bayi. Well, sa mga hapon mga babae, mga choosy, mga lalaki, mga choosy. Ari subong mapunta sa man kabanda. Warin sila get-choose sa imo Ang importante kung palangga mo sila, palanggaon ka Manila. Mga gwapuhon pa na Ang isa niyo do ilo ichik-chikon. Ang isa ni do parintin ni Duterte. Ang sa tunga din hindi ko kaintindi kung taga diin siya to taga Santa Barbara ini siya kung taga diin siya. Ibaloon naton mga KK5. Hello kayong nanin fagli mamati sa mga. Good afternoon DJ Chocolate. Nagakadlaw kami sa imo Aldeguer sana nga mamati kami sa mga sa imo. Chocolate may ngiga ko balalin sa una pero may ako ginabayaan. Ano ang may problema sa akon? Ikaw niya noy kabalo ko anong problema mo noy? Basing imo nga kargaga doy do bunggolto kada ko. Mga ka-K5, kapod nato ng aton nga band subong hapon. Live sa studio sa K5 News FM. Ipakilala naton subong Ipakilala naton ang aton nga mga amigo. Live tatlo ni sila. Ladies and gentlemen, this afternoon, makakasama po natin sila Ron. Hello sir, good afternoon. Hello sir, good afternoon. Hello, good afternoon. Ano ka namin isang tingo? Lubra ka mo sa call center. Ano ni ang ngalan ni sir? Ikaw ba sir una? I'm Rohel and Rohel. I play guitar. Si Roel, ga-plays ang guitar si Roel. Ikaw naman sir, Mr. White. Hi sir, my name is Ronaldo Fernandez, but you can call me Ron. Ron. Which is my stage name, sir. Oh, grabe. Yes. Daming English. Next, ikaw naman sir. Good afternoon. I am Lonier and you can call me Don and I am the producer of the band. You are the producer. Wow. But you're also a singer. Aga-produce ka lang, Ged? Slide, sir. Okay. Well, welcome sa K5 News of FM. Ron. Ron ang inyong name sa inyong band. Alright, so sir, actually we are from a different band before. So nagbuo kami isang band and we struggle kami regarding sa name sang band.
So we decided nga since damo-damo nag-name and damo-damo na band, gamito na lang namon nga Ron ang name sang group, though like do gina-pursue namon ang artist bala sir yung ginatawag. So that's the reason nga more on composition kami. Sir Ron ang ngalan. Yes sir. Yes sir. So damo given band sa mga lain ngalan no. Yes, May sir. lakay wala ka mo nakapadumdum nga band aid ang ibutang no. Ron lang gid. So that is your name, Sir Ron. Yes sir. That's original Ron. Pilagi ka mo kabilog nga member man. Yes sir. Ron is composed of 5 members. Yes sir. So 5 members. And as of now, we have 2 producer or engineer, sound engineer, right? Which is Lonier and Sir PJ Prado. All right. Yes sir. So if we say as a sound engineer, ano ginaobra sang sound engineer during the recording? Most of the time, they are the ones responsible for polishing the track, individual tracks. Like if mag-record kami sa guitar, responsible na sila nga panamion ang equalize sa guitar, and overall mastering of the track. So dapat mabalance siya, like sa mga yes. effects, ang iya crescendo, decrescendo, kundi inyo na ibutang. Yes, sir. Lonier is siya ginasa ang main nga mix, sang among nga sound mix and produce, and then sinong PJ na si Sir PJ na siyang gid sa mo Master. naga-master sang class, overall balance gid. Oh, grabe May iba niya nga band wala sa mga sound engineer. Oo. May ara ko kilala engineer pero ang Pavia wala pa natapos obra. Oo. So sang magsamad ka nga sound engineer, professional gina dapat, you have a license. Maybe for other bands siguro, like if you're working in big companies like let's say Sony Music or Viva Records, probably they're kuha na sila sa mga nag-graduate gid music or nag-study conservatory. In our case, nagkuha kami sa mga self-taught nga mga music producers who also produce ang sa mga local music diri sa Iloilo, like during the pandemic, ang isa sa mga music for the city lang Iloilo. It's also one of our friends nga nagbulig produce ang sila nga song, and then amo na si Sir PJ. Okay. Nagbulig sa amon. All right. Self-taught sound engineer. So wala ka mo diya Conservatory of Music nga upod nga tatlo. Wala sir. Balik. Technically sinong PJ nag-conservatory of music. Yes sir. Ano nga batch si PJ sa sa conservatory? Nalipat na ko, but I think around sa mga early 2000s, late 2000s. Si PJ. Grabe. Well, at least may mga may mga music ka mong inclined yun. O sino gid sinyo nag-compose sa inyong songs? Yes sir, as a lead in the band, ako sir, Ron. Bali, usually naman na ginaobra, nag-compose ako sang song, nag-create ako sa melody as well as sang chords naman sa instrument, and then compile ko na tanan nga matapos ma-organize ang tanan nga sequence ng song, and then ang concept ng song. So that's the time nga ginapakadto ko na sila sa balay para mag-record, kasi we have gamay nga studio, little bit setup. Yes, okay. Sir. So kung mag-compose ikaw, ang kalabanan gina-compose mo is all about love songs? Love songs, sir. Yes, sir. Nabigo ka sa una, sir. Bali, sir, munang gina-question sa akon, how do you compose your song? Paano ka nakaka-create sang subo, sang sad songs? Well, actually, different sang akon situation subong, because may in relationship ako subong, and then hindi man ko bigo. The only thing is, sang bata ako siguro mahilig ako magbasa sang mga tula or even maglantaw sang mga movie, Korean drama, mga love stories. Okay, doon tang ginihambal mo, no? Subot silingon gali heartbroken ikaw. Not totally saying heartbroken ako, sir. Sino na nagpa-heartbroken sa imo, how? Siguro kami heartbroken, Goro, ng Gora. Basta ako. Shout out na sa mga tao nga nagpa-heartbroken sa ila kami magkatalit palo, come on!
So ano gid mga love songs mo sir nga na favorite mo gid nga genre ng love songs mo? Bali na motivate kami or na-inspired kami sa December Avenue nga vibes sa ilang genre. So create kami isang song nga something like kapariya sa ila. Pero if you can hear sa tanan namon nga kanta, hindi siya palarias sang sang vibes or genre, but specifically same siya sang topic which is sad song tanan about sa love. So sad songs mo. Yes sir. In terms of genre, we are still experimenting. Sir, please pakalapit sa microphone sir. Yes. So in terms of genre, we are still experimenting kung like ano gid ba ang pleasing sa masses. And if pleasing sila nga muna, ga-check mo kami sang mga views sa amon mga kanta sa Spotify or YouTube, ga-check mo kami. So kung ano dang pinakataas nga like genre or topic, so I guess we amo na sang padiyon namon nga obrahon. And if the fans demanded something else, then we will try to create something else. Right. Yes. So like why pa kamo ka-create sang love songs nga classical version? Mabudlay? Wala pa. Di ba kung magabal ka nga classical, do kalabanan sa nagdugi vibrato na siya? Ano? Yes, sir. So paano niyo siya mabalaan? For example, ang genre, nga duga kulot-kulot, ano siya tawag man? R&B, sir. So may mga muna man ka mga compositions for love songs? Subong wala gid sa sir, wala. Subong na like in the process pa lang. Doharap yes, sa gyapon pero wala pa napagwa. Away pa napagwa. Mabudlay na ko pagwa dapat makasalo na sa insakto gi nga tawo. Kung pagwa mo lang sa tsura sang tao daw pangadlay tapos. Okay. Nag-enjoy. Many mga friends natin from Metro Manila is having producing Machocolate. Sige-sige mga friends natin yan. Good afternoon po sa inyong lahat. Anyway, sir, so if ever nga mag-compose ka, sir, pila na ka-days ang imong compositions? Before sa nag-start ako composition, sir, bali, siguro like, nakaisip ko mga 5 minutes nga tone. That was my first Ilonggo composition. Hiligay nun. Ano nga hiligay nun na song? Which is Balik Ka Na. We already have music video sa mga nakakanta and ara na nasa satanan nga platforms like iTunes, Apple Music. May example chorus ka muna sir sang Balik Ka Na? Balik ka na. Kung ako lang gid ang igugmaon mo, hindi na ko magtinunto. Wala na sang iban, ikaw lang gid ang ari sa akong dukan. Pero tani makitaan mo kung paano ko ginseryoso. Anami, balik ka na. Kay tampaon taka. Kasakitan mo ako. Siguro balik ka na, siguro nga composition. Nagibayaan ka sa una, wala man? Wala man, sir. Siguro sa mga nalantaw ko nga mga movie na-inspired ko, tapos kinasulat ko. Kanami sa imo nga voice, sir. Thank you, sir. Do voice gidya. Well, magabalik Machocolate. Kagkaupod ko ni ang Ron Band. Magabalik pa kami more interviews this afternoon. Live. Dila sa 88.7 K5 News FM. Magabalik pa po kami mga ka-K5. K5 News FM. Championing the lives of pagtilaw sa gihapon ng ibabaw
ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag bugnaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bagunga paglao. Wala sang baya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang baya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapastays ako is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkatiga sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagaling sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masalangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Miguel. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagtan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawa. Kita, padayon nga magakugkong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman ganun. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, payda ko kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, inbutang niya gapon kami sa manami nga building, intagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minwood. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minwood. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang ating nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, pailuhang kasang kalipan. May puso. Alas 4:08 na. Good afternoon mga ka-K5. Welcome back naman sa ating programa. Ipa-shoutout natin itong mga guests. Si Analia, idol ko na ang naka-brown, habal ni Anelia. And si Karen Grace, idol ang naka-itom. Ano nga itom ang gina-idol mo, ma'am? Si PJ Prado, nice one. Ay, nice. Tatlo sila di sir, nice stream mo dapat. Hello gali kay Rose. Si Rose ni Guro, Musira. Si Rose Musira. Banghod mo. Amo ni Guro ang Rose nga damo tunok. Ma-chocolate, ano ang pinakanami nga number sa imo? Ang number para sa akon nga pinakanamitan ko, Jolos, ang number 1 to 10. Malan mo ang 1, may istorya na siya nga number. Ang 1, amo na sa ang number nga tamad. Ang number 2, amo naman ang number nga nagausang tuna. Ang number 3, amo na sa ang number nga nagatrulubo ang mga kahoy. Ang kung wala ka kahoy sa inyo balay, madali kagin mag-imol mo, patapsa ang mga kahoy sa balay nyo, gamita dabok sa tinigang mo. Pero kung tamad ka, madretso ka sa pour. Amo na tawagan may pour, no? So 4 ang ginhatag sa itong pagkalima, i-choice mo na. 5 na. Busilingon may isip ka na mo kasi tunga-tunga ka na. So kalabanan sa kabataan subong, ginasuffer nila kaya wala sila nag-aisip. Madiretso sila sa 6 nga number. Nagbumbumpow sila kay number 6. Tapos nila 6, ginsibinan nila. Ginsibin nila. Busilingon tinlo na. Balik naman sila sa 8 naman. Kano naman nila.
Dira lang anay kay kakapoy maminsar. Well, mga ka-K5, ari na aton nga guestubog si Sir Ron kag company. Okay. So, shout out ka mo anay be sir. So, shout out nyo na yung mga friends, yung mga enemies nyo. Shout out nyo, go. Go Sir Ron. Alright, so I would like to shout out my family, mga support sa ako ng families, mama, papa ko, mga utod ko. Thank you so much for being support sa inyong mga suporta sa akin, as well as sa Ritmo Tambores and sa ginalinan kong banda before. I would like to thank Sir Rigel Palmares, sir, for Doc. Yes, sir. Doc. I-ultrasound. Hi, Doc. Ko pala, Doc. I would like to thank you for giving me an opportunity to showcase my talent. So dira ka Japan kay Doc Subong? Nagawa na ako, sir. Nagawa ka na. Yes, sir. Doc. Yes, sir. Tapos alright, so sa mga friends ko dara, sa mga kapwa musikero ko, good afternoon, everyone. Sinapagid kay Sir naman. So shout out first of all sa family ko for supporting me here. And also to my friends sa Cubics, mga musician friends ko da. And also sa band ko, resident band from University of San Agustin in this art. And also sa mga friends ko, mga best friends ko, Will Joseph, Kate, and many more good. So thank you so much for the support, guys. Yun. And also I'd like to shout out man or give thanks man sa akon nga family, sa friends nga nag-support, sa mga mentors na akon, kay Manong Dingdong, kay Nong PJ, thank you. And sa mga friends man nga naga-support sa akon, naga-push akon to move forward, thank you. Sa mga kapwa musikero, sa Fusion, sa Fire, day Kyle, day Miko, super thankful gid ko nga ginabulig, buligan na gid ko makalabot sa dire. And amo na. So, thank you. Okay, shout out ko man ang mga tao nga kapangguba kabuhi isang iban. Hello. Ayun nga po. Okay, Sir Ron and the company, no? Paano nag-start inyong banda, sir? Alright, so before, sir, like I said before, we are from in a different band before. So, I decided to maging solo artist. I was a solo busker before. And then, one time, may nagsulod nga tone sa akong nga mind. Wow. And then, na-motivate ako somehow nga mag-ubra sang Ilonggo nga kanta. So, well, luckily, nakaisip ko, so for how many minutes nakaisip ko sang chorus. And then, I didn't think nga record ko siya. Gusto ko na i-personal lang for at least as aspiring artist, may araman ko sang kanta. As a musician, yes, sir. So one time, naubos ko na ang lyrics and then gin-chat ko ang bassist naman, which is si John. So, ako paregad doon sa balay, maubra ta kanta. Ma-jamming kita or something like that. And then, yung drummer namon yung ginaupod ko, ginasasyon ko nga banda before, which is si Arnel, yung drummer namon. And then si Aya, gin-chat namon nga ma-jam kami sa balay. And then, nag-jam kami, okay. So, nag-storya na kami, what if a record na ni Subong, doon na namian kami. So, until such time nga na-record namon, guna satisfy kami. Pero why kami nag-obra page, wala kami nagbuo as a band, kaya totally kay basi drawing ang matabo. Gusto namon may bala kami. So, what we do is nag-photoshoot kami para may present kami somehow. And then, ginpadayo na namon ang recording. And then, nag-decide ako nga magpa-music video. And then, we composed 2 songs na, which is Tagalog, and then Ilonggo composition. Mga sad song man Japan. So, nag-decide kami nga padayonon na lang namon kay since malay mo kasi ang mga makapakilala sa mong someday. So, we don't want to settle for less lang. So, ayun. So,
well, luckily, so thankful man ko kay somehow naging successful man yung music video naman the first. So damo man nag-support sa amon. And then for how many months nga nag-produce ng songs. So mas nag-motivate kag na-enjoy na namon ang routine nga ga-opera kami kanta. As well as dugang naman mga followers as well mga galantaw sa amon, mga viewers namon. So thank you sa tanan nga support. Grabe, galing na. So, sila ko, hindi lango-lango mag-ubra sa banda. Actually, may nakilala ko one time, banda, gapambog, sila pulo, sila ka member. Bali, sir, amugi kami niya magkanta, yabla mo to. Hindi lang yan sa banda, kanta ang ginalagas, kundi attitude man. Yes, sir. Pag inchindi sa isa kag isa, open-minded ka mo, bisan wala ka mo kagi opera ulo. Open-minded ka mo, no? So, bilang isa ka, sino gid ang vocalist, hindi sa tatlo, ikaw gid sir, yung vocalist. Tapos ikaw ang second voice. Yes. So matry to be sa ila pamati sa ila bing composition, may guitar ka mo da sir dala or base may maka-discover. Paano ni sila yan i-invite, no? Istoryahan na karon makaka-K5. Sa Jalanino kay Tia, I really appreciate this group, no, kay Sir Ron. Kag sa iyang company. Okay, ano na ang title sa inyong song, sir? Paano na, sir? Paano na? The song entitled Paano Na, you can search it on YouTube, on our YouTube channel, which is Ronaldo Fernandez Official. This is entitled Paano Na. And if you want to hear it in the other platforms like Spotify, iTunes, Apple Music, and other music application, you can search my name, Ron Fernandez. So you can hear it on, yes. So by the way, we already play it on sa mga events nga ginatukar nga. Like Dinagyang, gaupod kami sa mga indie, makita mo kami somehow, sometimes. So alright, so we would like to sing to you the song entitled Paano Na. Alright, ladies and gentlemen, gaupod natin live ang Ron Band. Para ni sa guys sa mga nabayaan. So kung naka-experience ka na, hindi ka mo mangakig sa ako. Pero if you don't mind, Sir Ron, kung nagbaya bisi mo, ya itsura may do tando. Hibian mo get? Siguro man-look forward na lang kung mag-grow sa cellphone. Aring song para sa ginpangbayaan. Aring song sa ginbayaan niya ikaw kay may ginbulos na siya nga iban. O gintunto niya man ikaw. Do pwede man guro, no? Na. Pwede. Sa mga kuging na sa paigugma pamate. Ihataw na. Palapakan po natin. Hanggang kailan maghihintay? Hanggang kailan masasaktan? Paulit-ulit kong itong nararanasan. Pira-piraso kong pangarap, hindi pa ba ako sapat? Ginawa ko naman ang lahat. Iniwan mo nag-iisa, sakit aking nadarama. Kulang na kulang pa. Kung sakaling di pa para sa atin, lalayo ako kung yan ang gusto mo. Hindi mo ba napapansin, kahirap ng damdamin? Kung sakaling hindi pa para sa atin, kahirap lang kasi makalimutan ang dati. Paano na kaya ako'y
nag-iisa kung wala ka na. Masasayang alaala ay naglaho na. Paano na kaya? Whoa, paano na kaya ang dating masaya kung ikaw lang ang dahilan ng ligaya? Iniwan mo nag-iisa, sakit aking nadarama. Kulang na kulang ba? Kung sakaling hindi pa para sa atin, lalayo ako kung yan ang gusto mo. Hindi mo ba napapansin, kahirap ng damdamin? Kulang na kulang, na kulang, na kulang kung sakaling hindi pa para sa atin. Kahirap lang kasi makalimutan ang dati. Kung sakaling di pa para sa atin, lalayo ako kung yan ang gusto mo. Hindi mo ba napapansin, kahirap ng damdamin? Kulang na kulang, na kulang. Pagkalipas ng 3 araw, marami grabe, gili ka subo sang inyo kanta, sir, no? Kung hindi ka mo nakarelate, wala ka mo nagapamati. So, yung Chef Flores, so nakarelate na. Chef, nakarelate ka man, Chef? Oh, grabe. Why ka mo yan, sir, nagkubra sa komposisyon nga paano magkaya? Kakanta. Paano magkaya? Paano magkulo? Grabe mga songs. So, if ever nga invite ka mo sa aton nga viewers this afternoon, sir, kag mga listener naton sa radio, paano ka mo makontak? Yes, sir. Actually, you can contact me on my Facebook account mismo, which is Ronaldo B. Fernandez. You can search it on Facebook, or you can contact me on my phone number, which is 09 519089683. Alright. So so you can also contact me on my Facebook page, which is Ron, R-O-N. Wala na. Okay. Alright. So din ka mo nag-book subong, sir, mga booking yung mga gina-performan nyo? Ay, sir, as of now, wala pa kami masyado regular nga gig, but we played some events here in Iloilo, like Dinagyang, and as well as sa mga ibang nga bar nga ga-invite sa mo, like sa mga Skyhawk, sa Smallville. Yes, sa Cubics. Yes, sir, thank you. So like sa photoshoot nyo, sino nagkakapot sa inyo na like sa mga pictures nyo? Nagpa-studiomatic lang. Yeah, pa-studiomatic. Nagpa-studiomatic yes, lang sir, kamo gali. But hopefully for this coming new projects na mo, sa mga coming new projects na may mga photographers na kami as well as videographers nga makabuligid sa amon. So may ara na subong gali mga yes, photographer. You're very yes, good, sir. Grabe. Amo gimanay ako nag-start ka pa lang sa industry, amo nang iban nga baguhanon. Nagadali-dali sila dayon. No? Ang importante na iya dapat kung nag-join ka sa industry, ang imo balang paghulat dapat taba kalaba. Yes. Ano mga discouragement na agyan niyo, sir? Nagplan makamo sa unang dumastop ka na lang kaya wala na progress? Yes, sir. May times, like, sang nag-start kami, ara pa ang momentum nga ginatawag. So, kami, nag-iisip kami nga hindi kami madula, even though ara na kami sa part nga madula na kami gana. Correct.
Pero hindi tagid madula ang part nga may mga challenge kita. Not personally, but as a group. So sometimes may times nga ma-feel namon nga hindi kami welcome or wala kami nasapak. So may times nga basi hindi magustuhan sang tao ang amon performance. May mga times nga amon na like sometimes feel namon why na kami nga na mag-ubra kanta or mag-sulod sa music industry. But we thankful gid sa family as well, sa mga friends namon nga nag-encourage kag nag-push sa amon nga magpadayon gid sa amon. And then what we do is go baragi kami kanta kung ma-inspired kami. Ka-record kami. Alright. So, hindi ka lango-lango, dapat kung may ara. Ang budlay, lakay ka-compose ka, ara na sa mind mo, kung di mo pag-record, madula gid saya. So, di ba, ang kadula gid, gusto ka lakat ka sa dalan, blan na gano'n, ka dami niya. Punduhan mo gig-record. Ang problema, lakay wala ka santo sa lyrics. Kaya pag types ka na-record na gani, na pinsara ng tono, na praktisan na pagkasunod gadlaw, lain ang lyrics, lain ang lain. Nabudlay, gali, no? So, what is your name again, sir? Sorry? Sir. Yes. Don. Don, no? Si Sir Don, may girlfriend na? Wala pa. Aha, gutingawa. Ano gusto mo sa isa ka babae, sir? Gabalabag, sir? Well, same wavelength lang. And same interest when it comes to hobbies. And same sense of humor, I think. Yun. Yeah. So, wala ka ng sin of humor, do kalaway man, no? Hindi ka mo makasala kung wala ka sin of humor. Ano ba, sir, nga pwede nyo invite your friends, sir? Tagaana ka mo tiyempo, subong invite, ipagwaang tanan nyo gusto isasabihin to this afternoon? Alright, so guys, siguro ako mahambal ko lang siguro. One of the main reason nga gusto man namon mapagwa diri sa TV or sa radio program, gusto namon man somehow maging inspired kami sa mga kabataan nga gaylog sang amon nga gusto sa music. Gusto namon ipabugal, not just in Iloilo but whole Philippines. Gusto namon maging motivate kami sang ibang kapwa namon musician. Kag we are truly proud nga diri sa Iloilo may ipabugal kita nga talent sa bilog nga Pilipinas. Ang problema lang, no, bilang isa ka singer, sir, may mga times din sa nagatokar ka mo sa bar, may mga tao gidya nga do hisa sa inyo. May mga muna gid tapos do kurik-kurik isa do kamaan gid na pala ha. May mga muna gid, sir. As of now sa experience naman totally Kaysa pa lang nagigta sa sa hindi lang pag-mention. Delegado. Okay. So, pero I mean, siguro that's a part of being an artist. Hindi ka na madula. Part of the job. Yes. Sila pasuyaan na sila. Pero anong suya sa inyo, babae ito kung lalaki? Lalaki, sir. May tsura? Unknown. Kasi tsura ito kapulupad, burador. Kasi hindi, wala namon na kanta ang request. Pero para sa ako na, ang manablahan ba nila, God never moves without purpose or plan. Yes. So kung wala ang purpose ng Ginoo, kung di ko pagsuyaan, basi dira pa ka mo sagad. Motivation na. Kaling ibang mga tao, kung ginamotivate, ginatudluan, pinanghakig. Kadamo sang ginabuli, subong naging doctor na, di ba? Sa una classmate mo ginabuli mo, ginasumbag mo, subong doctor na, no? Engineer na, seaman na sila. Halin sa Iloilo, pakatusigin maras lang galing, no? Grabe. Sir, basi may gusto pa ka mo i-greet that from here to your group, sige. Siguro, I'll take this opportunity naman to announce that Ron, may ara kami sang upcoming album. So watch out for that. Dating Ikaw, our new song, is part of that album. So expect more music from us. And hopefully you will be there throughout the ride and throughout the journey. And yeah, so thank you Ged sa mga support and sa mga naga-follow sa YouTube, sa Facebook, sa Spotify. So hindi kita mo ma-disappoint sa amon na.
Ayun. Yes, sir? Kasi gusto ka pa. Yeah, so I am always here to support Ron actually when it comes to their music and also in producing which maka-lead sang best hearing experiences sa mga audience naton. And also I have someone nga ga-help man sa ako, which is si Sir PJ, PJ. And it was a great opportunity man for us para mag-learn man, sir. Okay, since I am not an expert kid that much. So, yeah, self-taught man ako actually. So, as I help man sa ila band, dara man ko ga-learn, sir. And paano? A privilege kid for me nga magupod sa ila. So, very thankful ko sa Ron nga band and sa community. Kabay pa nga, hindi ka mo madulaan gana. Kaya ting una, amo nang pinakabudlay. Amo nang pinakasakit ang una. Yes. The first step is always Pero the hardest. Yes, o kung Very magsigi-sige first na medyo madanlog na ang ginatawag naton ng mga bookings. O, di ba? Dalahay ng pagpangabuhi. Pero kung medyo first pa lang gani, medyo maulo-awot ina siya. Kinanglan naton butangan sa ginatawag nga water therapy. Or butangan sang oil spill. Para maglapta sa island o Boracay. Okay. Grabe. Well, mga K5, hindi lang ni gina-promise ko sila, hindi lang ni ang first guesting nila sa akong program, no? May mga next sila ning siguro mag-release sila sang songs, pwede ko na diri obrahan. Ihatag nila ang album sa aton, ipa-play naton on air. Papapatian man sa aton mga taxi drivers, sikat drivers, tanan. Mga producer naton sa music. Sa mga friends naton, dahil logla sa teacher ko na sa Dubai, Sir Arnie Lobasan. Sir, good afternoon. Makanta naman kita klasikal, Maya Pula. Ngayong hapon sa inyo tanan-tanan. Sa mga friends naton sa Miagao dira. Mga army, bala natin ng mga friends. Good afternoon. Basi kung kapangita ka muna, Sir Booking. Ari din ang Rona, ng mga band, no? Sa mga friends, pag natin may mga festival, bala, no? Mga festival. Out of town, sir. Nag-visit man ka mo sa out of town? Yes, sir. Tokarman kami, sir. And by the way, we're not only playing our original composition, but we also play a different kind of genres. Variety songs, sir. Variety songs. Yes. Sige. Bantayan nyo kay may bago na sila nga album. Subong ang title, Anjo, no? Anjo tayo nga daman sa kasasang nga. Well, mga K5, thank you so much, Ron. Inhapaw-hapaw talang ni. Kati may next pa ni sila nga guesting sa aton. Basi 5 na ni sila, no? 5 na kamo, sir, sa sunod. Hopefully, kompleto na kami sa next time. 5 na kamo sa sunod. Okay, para nga makilala naton ang members ng Ron. Suportaran naton. Hindi naton pag-i-bash ang mga grupo dre sa Iloilo City. Hindi na uso subong bash, i-bike ng uso. So, hindi naton i-bash ang aton nga grupo. Okay, para nga at least magsikat man ang Iloilo. Actually, damo di sir talented sa Iloilo, di ba la? Yes. Damo talented sa Iloilo. Inom tubig, sige kanta. Grabe. Nagapangihi, gani kakanta pa. Pero ang ba nila kuno ang good singer, kung nara sa CR, gauwang amo ka man na Sir Ron? Magligo ka? Grabe, no? Amo na. Well, thank you so much, Gid, sa mga K5 naton. Basi sir, may mga gusto pa kamo da itamyawon, why naman? Alright, so guys, we would like to thank you so much, everyone, for watching us and for supporting us, and we hope that you support our journey. You can follow our YouTube channel, which is Ronaldo Fernandez Official, and our Spotify, iTunes, Apple Music, which is Ron Fernandez. Yun. Sir Matt, kaon ka mo di sa Lilogaw sa Tagisanay. Salamat, Gid. Patala ilang kami da. Happy birthday again sa kay Tuto Jacob Smith. Happy birthday. By the way, my name is Ma Chocolate. Upod naton si pangalan. Sir Roel. And my name is Ron. And my name is Don. Live na live diri lang sa 88.7 K5 News FM. Good afternoon. Thank you. K5 News FM.